Kompañia Tools Nissei husi Japaun hakarak halo investimentu iha Timor-Leste, liuliu produsaun ró oioin no daudaun ne'e iha prosesu estudu viabilidade. Kompañias husi Japaun, sira hakarak atu loke fatin ida atu halo ró. Ró ne'ebé boot, boot tebes, oioin. Ne'ebé sira buka hela fatin. Sira haree ona fatin rua ka tolu iha sorin ne'ebá. Maibé sira sei haree didi'ak fali. Rai ne'e bele tahan ka lae. Tasi kle'an ne'e nusá. Ne'ebé ohin sira mai aprezenta, sira sei bá halo tan estudu, bá haree didi'ak, i depois maka sei ko'alia ho governu para hanesan dehan karik fó lisensa ba sira hodi halo sira-nia fábrika hodi halo ró